Nummer 26, Osvaldo Mares. Nummer 33, André Suarez. Nummer 35, Thiago Ponciano. Nummer 44, Leonardo Dutra. Nummer 62, Leonardo Tarasariol. Nummer 77, Rudolf Hackpart. Nummer 89, Cesar Almeida. Sungiu Sasso Rivad, Washington Silva.
Ukuayermiut aqqinuermikuugamik immaqa taiuorluannarsinnaamagut tassa arsartorivat nummer 2 Gabriel Sabiaro 3 Francisco Anchela 3 Paulio Les nummer 9 Nicolas Fabra nummer 12 Mario Sanchez nummer 13 Maximo Sancho 16 Felipe Gonzalez nummer 19 Rodrigo Potera nummer 20 Federico Rocco nummer 22 Sebastian Messino nummer 24 Alejandro Velazzo nummer 34 Gerardo Krum nummer 36 Christian Bustanio nummer 40 Maximiliano Di Agrera nummer 74 Guillermo Millian som jo så har så rivet nu short på teater og god namisu vi sænger nærmere sig på ordene Brasilia store favorit i uge der og vi ser at vi nok på Uruguay jeg kan så tænke at jeg lader sig så af mig så det ser bare så Uruguay Colombia med 26-22 er jo en god put der er du Brasilia kan lade det er du måske meget tjert bare 36-26 amma jo en god så det er Brasilia kan lade det lade ikke bare sådan mig med første halvleg med målen kolin siger og kører mig under min navn at amma målen kolin siger og kører det er imod på under min navn mig kort og der er bare en lige fire og så kan lade det sådan også sagt og put alle Brasilia er mere professionel der er meget på det er aki oxlorawe niku at kerasit am tastan unnummut kenan tamuroon keras atorluasat tamut ingerllorunnertimannamut ay opoa morinituat nommo 16 Felipe Gonzalez asorlorawe pa osidia meisertoraaruagat asorlortaaqarpo soorlu ippassa Isaac Olsen keraallin asorluat morin og hvor er chancer at sætte på dig? Så, der er meget for. Ej. Så nu kan jeg ikke nødt til at være råd til, at jeg tænker to med Brasilien med. Og hvor er jeg så søgner, men jeg er slet stå på. Så søger jeg så akkurat her, jeg har lidt på sit Torero. Så det er så meget. Kontra Brasilien mødt han var stoppet 18 Felipe Borges 2-0 minut til Marcelo Ingelsen så Uruguay om jo kanito nummer 19 angutivarer kasio i det vindende kriotlo kisier der man kan høre alle sagtorisu akutilsuartorisu sådan und eine Minnesiolene, der geschoben und dann auch sagt, du hast sie in uns. Brasilien 3-0. Fabio Giuffa kontra mich. Ich sagte, das war du. Das ist mein Veronika, ich weiß nicht, ich habe eine Mauna, ich habe sie nicht. Tuonne sen ei ole ennen se, että luoko tämä vettä asemme sengenä. Se on ollut. Sen nimessä oli, äkki juuri luo sinne opaammin pässä kädestä, kun sanotaan, että Brasilia myy, äkki juuri luo annakas sinne. Ja katsi ingikki luo syy. Tämä on po. Voidaan kuulee syyt, että sitten saa ruo kuvaa myy. Sieltä Brasilia on myy, enkin rungat siellä, me nukit tuttu sitten. Oi! Och då ropar på nästa som har det. Vad säger det med? Så nu vill jag nu. Då har jag för sett jag kan med att få en topp ett. Morgon inte ut. Vad säger det med? Nummer 62. Leonardo Tecariol. Jag sitter där och kommer.
amipestan situara atap ngamimikot siulam. As small money, after the good situara atap on a minum. Nummer 14, Barcelona med klubberedder Dussan, Brasilien med nummer 14, Thiago Pedro Santos. Vi ser til Arsene. Så men jeg kan takke jer suge med. Vi sikker over på grunden af sig søgelsen. Kunne du have tiden oppe af? Det bedste går, at det er altid, at du har sort ting af Thiago Mikko. Jeg kan lave, hvis du kan sætte mig niveau. Ja, men kan tage tid, at du kan sætte på sit dårlige søge. Brasilien nummer 19, Fabio Tiofa. 5-0 minutter til Dækselvange til 7-19. Nummer 10. Brasilien siger på. Det er tango i sortitis nummer 19. Man er ikke mod uen i nummer 17. I sortit er rammer på i år 28. I sortit er rammer. Uæ! Målmanne, hold guai. Philippe González, jeg siger, du er der i Vindborg. Altså, imens du er så søgnet min Brasilien, er du et træt af dem, ikke også? Hvis jeg siger, at jeg er bedst, så er jeg måske bedst, den er min mar. Når jeg går og går, ikke? Og ved den, ikke? Så tager jeg lakkes op, at jeg er så søgnet, hvis du er der, så siger jeg, og må du ikke gitt til den, som jeg siger, så er det noget, jeg tænker nu. Ay, amma molman asinga ya rokke de wapa. Atoro wapa. Mutta matumuna isorti pa Gabriel Sirparo. Femit. Brasilia mio ayuganga tiartalo unemminer imma bisanga nartengi kelo kisiam isi nartu no annortoru suppo. Pikkorissut nukittut. Pihinnää sen ylikkaattut. Uttuin narsiu tänginnäm elämään nunet sinne. Pihinnää sakatsii sun isi innanno. Nuennakaan. No juppung amma melkkat. Melkkanu hon poltsoru su tarsit sisse su. Man un aakis suussa. Appasanik, mukuaimi. Gabriel Chaparro, il est très bon, ça m'a dit que c'est oui, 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 José Torero, oui, pourquoi tu as fait ça sur but sinon un autre ama tu crois que c'est tout yeah ou affronte ça sur but yeah bon tu connais ton fiorentin Thiago et qui en a gagné dans ta match ici on a pourquoi Australie n'a pas tout optimal l'arbitre qui sont mal camé au strafe pour mais c'est pourquoi on moni. Ja, der siger han meget vidt en straffe i tigeren i går, når man er. Nicolas Papra, der siger, at han er straffe i Damasa i sorteret af Darpej. Amma 2, 4, 5. Uden en af Norsu og Norme. I sagde til til Norpej, at Norme 5 er ind i Sikker og Massekud. Rasser og Simasona. 22. 22 i sorteret af Darpej. Brasilien nu til dem, og gælder nu til dem, og gælder nu til dem, og gælder Alexandro Pozzo, i så tæt, jo, pappa Sanik. Jeg synes, er det ikke så meget, men der kommer du nu nu så? Ja. I må gerne synge, jo, så der er så meget sæt, der er så tæt. Ja. Det er ikke så meget, men det er så tæt, du har tæt på, eller Brasilien nu til dem, og gælder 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 nu til dem, og
Jufa ipas am kalatin unam mika mik nomonitin Brasilia mi asartok isa titinga tiela. Sukuima Brasilia ku linga sepere official asatiru kafesin nopami man unam nosotuni. Ma kenata mi. Wei ai. Ma kenata mi suatu ngasuin nani. Ea. Nemino mang mangan not sekitar tarasu. Ya. Ini situ a vitu Gabriel Sebaro. Sitsi deni pina yo sitsi tu o kai si sama sitsi. Oh de fia. Minut sekali duet. Sekun til 30. Nomor tik. Si dia siwa kaput. Argentina mod Brasilia når vi simmer på det sinde 23 Argentina Brasilia er jo alt den der var semifinale er bare Chile Uruguay og når vi er med 34 er jo også simmer på Uko under vi snakker på at finde nu Chile Argentina eller under vi så ser på kola eller man har på den under min nu ender så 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 i ting om jo du sagde mig pulje min nu det så Tamamik Brasilia na pikususeng ka tama tum itingong susa ka pulia min. Isin na tu ima nuen ni seun narsiput. Una minok se kortu seun narsiwa. Uruguay team time out. Chara saut anok. Kais ramasut. Uruguay miut. Por malos pases y devoluciones de contragolpe de ellos. Seis. O sea que tenemos que enfocarnos en dos cosas. Y mejorar. Una, en el nivel de pase de recepción y en el volumen. Las tres veces que nos hicimos cuatro o cinco pases, alguien tiró libre. En general fue el chapa en el pivot, pero puede ser otro. La idea global es parar un poquito ahora, respirar, tomar un respiro e identificar esto. Identificar esto. Allá. Un poco más de volumen de pase, no pérdida de balón y mejores lanzamientos. Y acá, más de que está dificilísimo. Un poco antes los cambios de marca. Estamos amontonándonos. Dale, vamos a hacer. Sorsumi, es sorsumi, no. Los cartos que se caen. No, no, no. Es un minuto de quinto seed. Femnorum, minuto de quinto seed. Quinto seed. Quinto seed. Minuto de quinto seed. Fia kaput. Emma dan nama ingat tadi enam nisa. Ingat buku kontrak. Rukua ingat tadi kata kami pasir dia biar ingin non. Ia tidak terdapat. Emma dan ingat tadi enam susu. Bosan dia dua tadi. Aku ni asal tamam tim sama untuk rukua. Aiy. Dua tadi ngaya hebat. Ayong ilang mit mo na yan nam niya sa kanya. Sa kanya nami. Nung wait ni reporters. Sa niya ni tutasan niya nam ukwa mi ilo mi asa mi ingat tayo sa tikipiang ina mi ko. Ini sa kanya. Yeah. Tinuwatin na to mi ukwa mi asa siya. Là, on est pas sur l'Europe. Chiofa, sur le casse également. Oui, c'est ça. C'est ça, c'est ça. C'est ça, c'est ça. Mä on noin meitä, mutta sukkana päivän kerroopakin sinne. Ne on nämä jo kakuoppia, ajattelee sen oppia. Ajattelee sen oppia, joo.
Tämä on niin kuin okimakkuna. Tämä on puhdessa. Nyt ei kohdata tässä ohjelmassa on pääsi okimakkuna. Kerehti nyt pitää tuttuun. Mä kapasin isikko, että mä toisin se eroa puhtu. Että vittu koko ajan nyt. Tekemässä niin sotsi tsiput. Sitä on noukittu. Ngani. Ngani. Siitä myyt taas siis apput fosfoami säsysinomme. Nämä sitten säsysinomme isot tasseni Aleksandru Potsa. Voi. Kossa tämän sikäsyt. Pidät sitten aamikin. Siitä on meidän oppasinkin nimikin tämä maatessin kuin isän nommi. Utsakattaa syy, jos läpäsit taamikki. Pitää sanoa, että kongan akuunia suunnitesta makkua. Pitää liakka, eduot sit tattu säämikki. Joo, tämä mappa. Ukuai, professor Sjöbun. Hop, toch wat te wisten. Ik heb een sokje in het zuur. Ja. En dat gaat zo, wie dat zo? Ik heb het dan nog minder. Ik heb een paar seconden nog minder. Ook wel met een aantal mensen die een nabootje kunnen ringen. Ja, samen. Toch wat te wisten. Toen is zo. Die het. Zo. Dus. Gezien je muur, ze zat zich aan het aanmaken. Toch toch wat. Gezien je muur. Ook al doen. Minun on kadunnoa tässä, niin ruvet sinne Suomi. Ei, asiaa se kohtuu. Apa saa nohtuu. Minun on tukas saavommi. Kanot sikkemi. Niinpä. Näet tuo arvoppaa, ja... Pum. Mä ryhdyn niin muuta oppisaa. Tässä on muuta ajattomassa, ja... Yes, José Toledo. Tässä on kuajamiunitteni ahtekäsiä strainpularia saattaa, mitä välillä sarsuisu. Engin on omme iluotsit sarja tahtapäämme. Ne akkumikin on ollut. Ilään on ollut. Tää välin mä affaan näin kiilokahti. Älä. Ampa sitten me rikkaatuossa me kaukku. Assa, me tommo tikkettaa se on takata niin se on tik. Sun. Tes timing iku ju sun että mammi tes Italia ka inissä minä khattaan Brasilia. Ipäs kukkula kattaa kelaatti nyt pisi kisien on mersuan ottama isigissään. Perfecto. Assa tuottaa. Jonato Tutra, Brasilia Munich, 1487 isortiten isiulli isortippaa. Passo, so suna mutta kun nu tän straiet siulle Brasilia mi nu triuna poku tiedu Morales, sudiamma sumik tekungira puttimas nau sen ayo kotakasmaami tän Ani soosso, okimatoosso, tannu kisiganituet. Sipa kuyka imak, ani lasme sepet finaali kunnet. Sipa pa. Tän tässä. Makedonia mieni, SMA satattu. Skopje Champions League mem final form tokatap.
double dribbling. Das nur mit tut fjansynim isinartakkasi alakkarusukkussigit unussivimmi periarfissaqarpu isernu akeqanngikkallarpu. Jorden 6 minuutit etninga jat. Nyt kohtun siihen sen raoput. Basilian siuokkakini. Rukua muokkakini. Oi, kusaka. Nummer 23. Akashio Morera. Atangwa. Isottitinam minne assingajaanik tamamam assuminaattarpu orinu allanu allanguullanguujasaattaramik liutit qassersuarnik systeemeqarnerpu alanguut tass alangaartarpaa tamaas ataasinguarluun nalornerpasin ajorpa qanunuanner taamatu taamsungiusimatigaluni Ala, moraro pukuan mit, asalnya apa sih? Masih dia minit. Siapa? Besar. Masih esok kami kama, cepat. Speaker sih sama ikut asal suai su, cikgu apa soya sih asal ingat sih terpas tu tak nak tawel, terpas ya fis, enak pak, udah kisah tu. Kuayom yung ma asa ingat tatin na ulak kasin na galaw pa ilo tinga katapa isu kurito katapa ama suri piyado kanawan ni molon niya sa ilo kahan suri tatin ayon ka kami ko kuayom yung sa susi ni kuay sa susi abisat Jeg vil sætte ting ind, når jeg synes, at det er for sætte sig op derom. Umiddel har hun ham ikke undsat sig til det. Jeg så søde nat, at hun er dog for at bestå i søde. Ui, ej, tak for ham. Hvis han har en år. Måre nyt. Ej, ikke så endnu. Sige mig til den nyt, så er du ham jo. Kuannerittu akka minut kuannattu miru tsingida tsukasu posiide me usas saaro annat saisen 6 minut 20 namma put siide nyt omkang Octavo, nummer 44, på CDM-øen. Hej. Det er meget dog. Nummer 44. Raffede hej, det tænker jeg, vi ikke kan gøre. Lad til dig afslut. Rukua med det sidste tager du op. Musik, nu kan du op. Ja. Nyt pakker du af til du. Appelutun kia til at rejse at unnummet. Hvordan man ikke det spjærer sig der også. Det er så but. Ja, det er så unnummet. Nu er det så karasit, kalat det unnummigang, at i nu sivik nu er det så jo jo i su, så kan det på. Men så godt. Nu er det nu, der er man ud, at smisse i det kusen nok på. Nu er det så tusind, at det var op der med det. Jo, mod. Mitkut ikut terasa ni sini ni. Ilumut itu Swiss. So, ma, orang sana usul ni orang tanah tu, kira kira afin pinga supaya ni mitap. Ya. Datuk. Oh, ni topat. Yes, pinci langgar ya tu ni. Akasio Morera, isak cinta ni apa? Isak cintu, pasti dia suka nang cinta. Tes unnummu
Kalat ayuah sin nasa gunik. Ima inusiviu kilang suwa kanget teso. Yeah. The semifinal. Semifinal mo kulak kisa gamit. Wani pasidia. Am solta misikot ayuah sa unta kopi mi ayuah ni sat kulak kisa wat kalat. Am kisya kulam na tong yusu ayuah ni sa un unaminom mi. Tama kasam isa sa katam niya ngikin. Eso suno. Très tuite. Penak suka sok, kena tuan bisa karu apa? Memang aku cium tap konsen, bisa cuci fit tamat. Isiat kena fit sepinggilat. Ya, bisa karu apa? Tama karu atok. Cuci karu apa? Aku amit morning itu. Mucho otro ship así de mí Leonardo te cario lip sopa si de mí todo fisa se opot uy yo fa Siapa? Icy gayu itu Yusu. Isak sih dah milut, tapi masa isak sih tu kasih dia tenar. Orban esor awam yo untuk sana ni kasih dia milut sih tu firu am. Isak sih tu lagi kemik etn siu. Nut fematud. Nampak put. Si dia mut. Tengah mas mohon nak buat sorry kat tempat. Nampak. So, aku amit satu. Aku pinky minum satu. Saya tidak semasa. Wani ma. Minisen aku kun. Si pamnya tu cik. Dah. Jadi dua mik, tukar senyap mik, dua kot, terus empat efisien dikit. Pungin dan semua ni nama. Asal tu saya ngoput, tamu kesini ni isak cecap. Eh, tamu kamet. Nama ni, aku awam isak cecap, isak ni isak pok. Asal tak tuat, isi gayu tuat, ni muka. Iya, terus isi gayu tuat isu. Nicolas Fabra. Oi! Nomor 62, Leonardo Cesarion. Itu yang you itu so itu ya kak. Besok minik telhu sih nasi mungkin tengah dah. Ila. Kanok. Safi misal cerita tentang pasir dia mut. So, aku ada masih kut kena temila unem minikup ama. Ya kena tu morin maksud ayuh apa? Ayuh apa? Terus orang kuai kena si unu ayuh apa tak? Ayuh apa tak? Orang kuai pulia mintering waktu saya so dah masuk tu tu femingom ni unu misusas sebut tu lah. Terus kampi sebut. Nah, terus kampi karya tu tu. So, wni kubu ami kubu mintering waktu kubu ami fiarang waktu tu.
nammissappu tamatullu qupaamitriingortu fubbim fiaangortunut aqau uulikku unammissalti semifinaal siqqullu ala ei tannan systeemi ja utsossa molmanikkorlu inneutqullu atsiqarpor utimoq yes Federico Ropo Nyt nåede præsidiumet. Dermed er præsidiumet en så søger i min nogle af sit damik. Der er nok der, der slår på et. Og på ham nyt. Der slår nu sin næse uden ikke. Der kan ikke lide lakke der sin næse her oppe. Det er en forsvaret. Det er jo ikke nogen sager på et. Oi. Lebih pertama aku kuat met. Ah. Nama cut. Aku kuat met. Cuma mewah cengok. Masih dia mew. Tidak. Kamu minat cut maksud ni. Ini kita sepok. Maximo Cantio. Sitä kun nyt ukuarmit tätsimikin noin läsäput. Tämä kerrottu syli mori niitä otsikki. Se on semmoinen kettäpäät. Ukuarmi sohtuun teko minun kikkä syli ikin nousut rannan minne. Molmaa nimen ääni sit sitten asemi sohtsitsi. Sitten mä tämä kun neässä ja seidät. Molmaa nimen utakkistua ennäkin. Ammat itu sahaja, matu, matu betul tu pernah fikir tanah. Terus tanah molen kita atau tegat mula terus ada yang semasa mula fikir ni. Ammat itu susah ya, matu betul tak tu. Sesak utara tu dah. Apak tu sesak? Apa? Ya. Ukuran nomor four, yang nusak kosum di tewin kap hidup apa kanan seni ningan naik kami. Cuba, kasih dia minum lagi. Cuba set, satu senapah, kasih dia mi, kasih dia mi. Sisi pun tak. Up, cuba, oda, sekunti 5 minit. Tolong fikir apa ukuran. Jadi cepat ni seminit, mungkin nampi. Sepintas semat, untuk mana cepat tengah cut. Wei, ala, itu tinggal mikir apa? Tama sih seminit mikir tu esok tak. Tama siok pasi liang mikir cura kaput, ukuran liang mikir afi nampinga soal ini nak cut cik. Minit cut af kulit misani. Ingat tak pet untuk minat ini kumpul apa? Atau cina yang pet ini swimming anik antara cina pet dengan pesawat.